Kan sun ṭha cio maw? Nan dam cio maw? Sun ṭha. Okay. Kan dam maw kan ti aw ṭheu i, na sun ṭha maw kan ti aw ṭheu i. Cumi kan sim tikah ziang bik kha minung pakhat in na dam maw, na sun ṭha maw, na ṭha maw ti i thusuhnak kan don tikah kan let sal. Cutikah a ziang khua ha na ruah i na leh sal, ka ṭha, ka dam na ti tikah cumin kan thawk ke le, warm up in. Ziang in ha na leh salnak ah na ruahmi, a ziang ha ka ṭha na ti, a ziang ha ka dam na ti? Kei ka taksa harh dam le ka dam ka ti. Okay. Dang te. Sema, kei cu inn sut kha ka lungawi ruangah kha ka sawn. Okay. Inn sut tu ka neih tikah khai suhnak parah ka lungawi. Ka dam na ti sal te. Na dam lo khalah ka dam na ti maw? Okay. Ka ti mai. Okay, ka ti mai. Very good. I like that. Ka ti mai. Okay. Sun ṭha kan ti hi cu sun vua, kan sun vua kan umnak ah hin, kan hnaṭuannak ah hin ti buainak um lo a tluang khi vek a si le kan sun ṭha kan ti. Okay. A si le na dam maw kan ti ah te. Ka dam kan ti kan ti ah kan harh, ka harh ṭha i sun vu kan hnaṭuan ah ti ka harh ṭha i, dotnak iang hman a um lo le kan ka dam. Okay, very good. Midang te. Ziang ha kan thinlung ah kan ruah i mi in na dam maw ti i in suh tik i ka dam kan ti rual rual ah te. Ka dam kan timi sullam kan thei aw maw? Ka dam kan timi kha khuimi ha kan sawh i kan dam kan timi kan ruat dah maw? Kan thinlung biak hi si ko. Thinlung. Thinlung timi. Okay. Okay, kun sim. Bawipa i zaangfahnak in ka dam, ka cak ti hi kei cu ka uar zet. Okay. Okay, very good. Bawipa zaangfahnak in ka dam, ka cak ti kha. Sia, a thil ṭha si. Kei cu inn suttu pawl hmaisawng ah le cule inn suttu pawl thin har lo dingah khin ka dam ka ti. Sinain ka dam ṭha titi, Pathian zar ka dam ṭhat ka nuam caan ahcun Pathian zar ka dam ṭha ka ti aw ko. Asinain ka vun dam lo caan ahcun i suttu pawl hmaisawng ah khin ka vun let men. Ka thinlung ahcun ti dam lonak feeling cu ka nei thotho nain amah pawl sunnak ṭongkam ka hman menmi si. Keimah feeling ahcun ka dam lo ti kha ka vun thei aw. In run suh kher ahcun, aw, ka dam lonak kha ka vun mang suak aw sal ṭheu. Awi. Very good. Midang te. Kei cu ka sut caan ah ka taksa cu ka dam nan khat lam ah ka thinlung dam lo le cu, ka emotion lam, ka thluak lam hi ka tluang lem lo. Na ka taksa cu Pathian zarah ka dam ka ti ṭheu. Nan emotion lam cu malte ka buai tin i frank takin ka ti ṭheu. Okay. Lesson pa cun ka thleidang a ti. Ka dam ka ti tikah ka taksa dam tiin ka sim vekin ka dam lomi khal kha ka dam lonak kha thleidang in tin ka sim thei tiin a von sim. Okay, very good. Midang te. A si ahcun cumi thawn pehtlai in suhnak a um sal lala ding. Ziang ruangah mi in suhmi ah a si lo len, cuti thusuhnak kan don tikah kan thinlung ngaingai in mitu ah Jenny cun a sim lo a ti, ka sim a ti. Simmi cu hmaisawng ruangah sim lo caan um. Cutik a si tikah ruatkir sal kung aw. Ziang ruangah mi hnenah na dam le dam lo thu kha na si vek ngaingai in na leh lo si ke? Question number pahnihnak. Ka run lo sang sal ke siam ah. Kei cu hitin ti tu cu Facebook ta si, Facebook a ti, social media kan hman tikah khan ṭongkam mawinak ah mi pakhat kan va biak duh a si le, "Hi, na dam ṭha maw?" kan ti khi ṭongkam mawinak ah kan hman tikah. Mi in kan dam le dam lo ngaingai kha mi an rak care lo. Anni ti, anni tu ahcun khi polite nawn in rak biak men tikah khan amah level in ka dam lo e vun ti sela. Yang so, in biak duhnak kha hlo meimei, curuang khan dam tiang hin amah dialnak meimei khi ṭongkam hmanmi a si. Sinain in duhdawttu taktak pawl hnenah cun hmang cu a theih ko e ti, damlonak tla cu sim a vun theih ko nain kha vek, ka ti zo vekin tu vek caan ah hin zohman in zo vek minung khal e in duhdawttu taktak ngai hin an leilung tlun ah hin an vang, kan sungkua rori khalah in duhdawttu le duhdawt lotu an um tikah khan kha vek mitin hnen ihsin duhdawtnak famkim kan co nawn lo, kan beisei vek kha kan rak ngah nawn lo, a si kan rak ngah zomi kha a rak cem zo tikah khan kha vek kan vun beisei ding kha midang par ih beiseinak ka ret nawn lo hnu cun khatin khan amah sanak ah khan ka vun tuah menmi si, ka lungawi. Okay. A dang teh? Sama, kei cu khami thu in suhmi kha ka sawnnak san cu an thu in suhmi kha ka ngai thupi ti kha an thei hai sila ka duh i, cule khon i ka dam lo, cule ka dam ka tinak san cu damlonak neuh tete midang hnen i ka share sim lo kha ka paih lo i cunah pakhat sawn. Okay. Ka dam lonak cu midang hnen i theihter a ṭul lo, Pathian i thei tawk. Okay. Very good. Okay. Okay, Mimi, wan ziang na sim ning? Mi men. Mi men. Keimah ah cun ti, simmi le sim lomi, dikte ka simmi hi a um i ti, cule keimah in Facebook lawng i ka theihmi ti vek pawl hi cu ka sim ṭha lem lo i, ka dam lo khal si le khun dam ka ti men i, biak bet kha ka paih vak nawn lo ruangah khin khami kan tawpter dingin kha ka dam ṭha ka ti men i, asinain keimah nai deuhmi ti vek pawl khi cu ṭha tein ka sim ko. Ka vek. Okay. A si ahcun ka thusuhmi tete in von let sal i ka lungawi. Pakhat le pakhat kan tong awk tikah na dam maw, na sun ṭha maw timi thu kan suh awkmi thil ṭha a si i, polite-nak khal a si i, suh awk a ṭul tio, suh awk a ṭul. I cumi kan suh awk tikah, ziatin ha kan leh, kan lehmi ah kan thinlung ngaingai in kan let maw timi khan ka lo sut sal. I cumi hmuahhmuah an von kom sal tikah, ka dam maw, ka dam kan ti tikah, kan taksa damnak kha focus in ka dam, dam lo titu kan um. Na sun ṭha maw, ṭha lo ti ahcun kan hnaṭuan tio, tlamtling maw, tlamtling lo timi parah muṭi in ka sun ṭha, ka sun ṭha lo kan ti. Cun hrekkhat cu ka dam, ka taksa cu dam nain, ka thinlung a dam lo maw? Asilole ka taksa cu dam nain, tulaifang cu thinharnak deuh neuh neuh te ka nei maw? Asiloah, ka thinlung cu dam zet nain, ka lungawi viau nain, tulaifang cu ka taksa ah damlonak tete ka nei maw? Tiin hrekkhat cu thleidang tein simthiam tla kan um timi kha kan va simmi tla kha um. Pahnihnak i ka lo suhmi ahcun, kan leh dan a bang aw cio lo i, tam deuh nan simmi ahcun, a minung parah a muṭi tiin ka von theithiam. I cumi hmuahhmuah khaikhawm sal a si ahcun, minung hi thu kan suh tikah thinlung ngaingai in kan sut maw, sut lo timi khal kha cu tampi အမေးခံရတဲ့လူက သိတယ်. Thu sut a tuartu khan kan thei. Hi nu hi, hi pa hi a thinlung ngaingai in sut maw, sut lo timi kha kan theih tikah tla a si thei. Okay? Cutikah mitu nan sim vekin, aw, ni cu olzawng in polite ruangah hi bye tiin in biak ruangah cuvekin ka bia sal. Aw, ni cu thinlung ngaingai in i biak ruangah thinlung ngaingai in ka let sal. Cun nan von simmi sal ah sim dingmi um i sim lo dingmi um. I cumi khal cu thleidan dan kan thiam. Aw, hi pawl hi cu online rualpi men an si. Cutikah kan thinlung ngaingai va sim a ṭul ciamco lo. Aw, hi pawl hi cu rualpi ṭha an si. Ka sim khalah a poi lo, tiin amah le kan tete a um i, cumi kan tete parah ka tuah timi le hrekkhat cu mi phurri ka va pe tuk pang ding i, hai buainak nak neuh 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 tete kha mi an va theih lem lo kha a ṭul lo ti i ruat khal in kan um. Cutikah kan ruah dan a bang aw cio lo i, cumi i pick up ka duhmi cu emotional intelligence kan timi, EQ a ṭha kan timi ahcun ziang ha si ti ahcun, rualpi kha a kan i kan neih thiam a ṭul. Zo pawl hi ha ziangtin ha kan pawl dan thiam duhmi te chen khami te kha kan theih a ṭul. Ṭhimnak ah rualpi na nei maw kan ti tikah hrekkhat cu kei cu rualpi ka nei lo an ti men, awlsam tein. Hrekkhat cu rualpi ka nei ti khal an um. Cutikah rualpi kan ti tikah kan feh sal a ṭul, deep in kan feh sal a ṭul. Kan nei, nei lo. Cutikah rualpi kan ti tikah hi bye timi rualpi kan nei. Online ih a hmel khal a lengah hmuh dah lomi rualpi kha hi bye an si thei. Cun hnaṭuan ih kan hnaṭuanpi, hnaṭuanpi kan ti tikah tlawngkai ni khat in tlawngkai ni nga tiang lawngah kan tong aw ih kan phun le kan hnam le kan misa dan le kan sakhuanak khal bang aw lomi hnaṭuan sungte ih rualpi, acquaintance kan ti ih hnaṭuan rualpi kan nei. Cun inn hnen, veng hnen kan nei, veng hnen ih rualpi, kan naha kan na ṭhanlennak rualpi. Cun high school sweetheart ti tiangin an ti ih tlawngkainak rualpi kan nei. Cun ziangvek ah rualpi kan neih sal ti ahcun cumi sung hmuahhmuah ahcun rualṭha ngaingai timi kha a um sal. Cutikah rualṭha ngaingai kan timi, rualpi ṭha kan timi hi cu a tam lem ṭho lo. Cumi rualpi ṭha kan timi cu pathum tla si thei, pahnih te tla si thei, hrekkhat cu panga tiang khal an nei thei. Nain rualṭha ngaingai ti ih kan kawhmi kha ziangtik hmanah a tampi an si dah lo timi te kha tuzan ah a hmaisa bik ah take home message ah pek ka lo duhmi cu a si. Ziangruangah hi thu hi ka sim? Kei cu rualpi ka nei lo. Aw, kei cu rualpi ka nei tiin hrekkhat cu an don a har ṭheu. Cutikah na rualpi kha, rualpi ka nei maw, nei lo maw ti hnakin rualpi ret dan na thiam maw? Rualpi kha cucu cumi hrangah, cumi cu cumi hrangah, cumi cu cumi hrangah tiin a kat kan rel thiam maw? Acquaintance kan timi hnaṭuan ih rualpi kha cu Monday to Friday kan tong ih kan tong nawn lo, kan sakhuanak tla bang aw lo, kan hnam, kan miphun dan khal a bang aw lo. Kawl le Vai ka va tong thei, kei tla cu kan hnaṭuannak ah hnam dang, miphun dangpi an si. Keimah thawn value system lo ah bang aw lomi LGBTQ pawl tampi um kei kan hnaṭuannak ah. Monday to Friday, zing 9 in zanlam 5 le khuai tiang. That's it. Cem. Inn ka ra thlen ih ka ra tlun lam ahcun anmah kha a ṭul lo ahcun phone tla ka bia dah lo. Chit chat ka tuah dah lo. Ziangruangah ti len hi cu ka hnaṭuannak rualpi tiin a kat pakhat ah ka rel. Nain anmah pawl thawn kan tong aw lo si lo. Thlakhat voikhat a leng kan suak. Thil kan ei tlang ding kan ti, kan feh ko um. Cu khal cu thlakhat ah voikhat maw, thla hnih ah voikhat maw, annih pawl kha ka kawm hai. Ziangruangah ti len hnaṭuannak rualpi an si ruangah. Hnaṭuan ahcun kan bia aw, hnaṭuan thu la kan sim, hnaṭuan ahcun thil dangdang kan sim. Veng hnen kan nei lala. Kawl le Vai lakah ka um ih kei cu himi ka lamzin ah hin Kawl lawnglawng an um. Hi lamzin sungah hin rualpi ṭha pathum ka nei. Kawl an si, Kawl nunau pathum ka nei. Ka feh ka sukso kan tong aw si len, ka hming kawh thiam le kawm thiam lo in ko, Pui in ti, in bia ṭheu. Ka bia ve hai. Cucu an inn ah ka leng dah lo, ka inn ah leng ka sawm dah lo. Nain lamzin ah, annih Kawl pawl cu lamzin ih biak awk le um an nei tikah, bazar na tlun vek ah in bia ding, thil neihmi tete Kawl pawl cu mi pek an hmang, ei in. Kha hi ei ve aw mi ti an hmang. Ṭha tein ka bia hai. Ṭhathnemnak cu phone in bia, kha cu vek um ho kho maw, ralring aw titu dingah veng hnenah khal khan rualpi ka nei. Cakhal cu tampi ka nei lo. Keimah thawn kum khukṭhi rual an simi nunau, nupinu pathum kha hinah ka nei. Cun inner ah ka thungai ka sim theimi rualpi ka nei lala. Nan von thei thiam tiah. Cutikah rualpi ka nei lo e, nei e kan ti tikah khan kan donharnak kha a ziangmi ha kan fiang aw maw? Rualpi kan ti ah teh kan fiang aw maw? Rualpi a ret dan rengreng teh kan thiam maw? Hi bye rualpi men, internet ih online tonmi men kha anih in green light na hmuh ih hi na va ti ih a lo biak lo men ruangah na thin a heng pang maw? Anih cu online rualpi a si. Online rualpi cu online rualpi vekin a parah expectation kan neih a ṭul. Cu vekin vengnen rualpi ka neih a si len, vengnen ka rualpi par ih ka expectation kha keimah tein gandah a khan pakhat ka ret. Hnaṭuan rualpi hnaṭuan in ka ret. Cun close, biaknak a bang aw, kan ṭong a bang aw, ka kom thei ngaingai cu, rualpi ka kom thei ngaingai le ka sim thei ngaingai cu panga lawng an um ding. A poi ka ti lo. Khai panga kha ka ziangkim ka sim thei. Kan theithiam aw, kan ruahnak a bang, kan zumnak a bang, kan miphun sinak a bang, ningzahnak khal ka sim thei, ka siatnak khal ka sim thei. Cuticun rualpi kha gandah dangdang te kha kan neih thiam a ṭul. Cumi cu emotional intelligence kan timi, EQ a ṭhami pawl in kan neih dingmi, a ṭhangsomi, a pitlingmi nun kan neihnak ding hrangah khalah rualpi ret dan kan thiam ṭul. Rualpi kha amah le gandah a khan tete ih a khat tete kan tuah thiam lawngah a pawl hna tla kan thiam ding. Anih cu cuti vekin pawl ding, anih cu cuti vekin biak ding, anih seh cun cumi tiang timi kanmah le ri tete kha a khiah dan kan thiam ding. Cutikah boundary timi ri kha kan prevent kan ta thei, kan kakue thei. Cun a ṭul lo ah hnahnoknak kan nei nawn lo. A ṭul lo ah anih cu e, anih cu e, kha e timi kha kan nei nawn lo. Cumi cu tuzan ah mino nan si ih rualpi timi ah nan buai pang thei. Rualpi timi ruang khalah nan riah a sia pang thei. Rualpi timi ruangah nan thin tla a nau thei voi tampi ah. Nabalte in tuzan ah nan zate in nan ruah sal ding ih ka duhmi cu rualpi a si ko e. Asinain cui rualpi pawl kha gandah nan thlir thiam maw? Rualpi timi kha nan thleidang thiam maw? Cumi parah rualpi kha a pawl dan kan thiam ding ih cui rualpi thawn in pehtlainak khal kha healthy a dam ding timi te kha tuzan ah nan lo ruah ka duhmi cu si. Nan von fiang thei maw? Okay. A si ahcun kha nan thinlung ah cumi thawn pehtlai in ziangha ra suak, ziangha ra lang kha kei cu reflect ka tuah ringring. Thil ka zirh ah, tui ka lo zirh rero lai ah, tui thu ka lo sim rero lai ah, ziangha na khuaruahmi, ziangha na thinlung ah lo cawlcang dil, ziangha na von ruahsuahmi um. Cumi cu self reflection kan tuah. Cutikah hi siamai zirhmi hi na ngai ngaingai. Cumi parah ziangmi te ha na thinlung ah a ron cawlcang, ziang khua ha na ruat, ziangmi ha na hrangah. Nan von fiang thei maw ka lo suhmi cu? Sim duhmi nan nei maw? Kei cu rualpi dingah cun sungkua hin ṭha bik timi hi ka ngah. Ziangtin e? Rualpi dingah cun sungkua hin ṭha bik timi. Okay, okay. Sianu, khami na ti vekin, rualpi hi khami gandah kan nei ṭul ih kan pawl thiam ṭul na ti. Khami khat lam ah, Bible zirhnak thawn khin ziangtin ha kan va ih engage thei ding. Tahṭhimnak ah ih Bible cun na ral hman va duhdawt aw ti tiang khi in zirh si kaw, na innhnen va duhdawt aw ti in zirh si kaw. Atu ih, mitu ih in zirh dan ah le ih rualpi na pawl dingmi kha khami hril thiam aw ti si ahcun mi thleidan kan nei vek ah khin kan va bang kei maw? Maw kanmah in duhdawtmi lawng ha, maw kanmah thawn kan ruahnak le kan thinlung put a bang awmi lawng ha kan va duhdawt thei ding. Asile khatlam zongah Bible ih in zirhmi khi teh ziangtin na ral tiang hman va duhdawt aw timi khi ziangtin ha khimi khi kan relate thei ding, kan engage thei ding timi kha zaangfahten. Okay. Midang pawl teh Blessing Pai thusuhnak cu ziatin ha nan leh ke, mitui ka simmi thawn pehtlai in. Siapa ih a run timi cu kei cu ka leh dan cu ti Bible sungah cun na ral hman duhdawt aw ti si, himi siama nangmah in simmi ahcun rualpi khuaichia dan te kha in rak sim ih, sia zum lo tu kan va kom ahcun Pathian thu kan va relpit thei lo a si ahcun ti, amah an biaknak lam kha, kanmah kan biaknak lam thawn khuaichia dan kha thiam sehla cule rualpi pangai biakinn ti, Yang so pa ngai biak in dam ṭha maw, aw dam ṭha i ti biak lawk lak i cun biak cuangah ko rualpi ve meimei si ding cuangah nan vun lut thu ding i rualpi ṭha vun si ding cun a ngah lo tin kei cun ka hmu. Cule siama ti na run rel zo bangin tu le tik hi ti rualpi ka kom mi hi siama tuizan i in rak timi sin ka vun hmuh suak mi cu rualpi kan hal lai sin ti rualpi khuai chia ka rak thiam lo, asinain tu le tik ka rak khuai thiam mi, ka rak khuai thiam ve thei mi sun te hi cu ka si rawh lo. Tuizan ah cun in rak fiangter sinsin. Aw, ka rak tuah sual hai lo, ka rak ti dik mi khan rak tam sawn ti kha in rak fiangter i ka lungawi. Very good. Midang te. Kei tla malte mi tu sia Jackie run timi kha Bible cun kha tiin a ti ko nain, asinain mi ṭha lo cu va pawl aw hlah a ti lala, Bible lala in. Curuangah kha rualpi cu kan thliar dang thiam rori a ṭul, ziangahtile mi ṭha lo kan va kom a tik le kanmah in ṭhat lo tum khal sisehla kan kom a rei a rei tikah cun anmah i sinak vekin kan va feh i kan a lulu in a rak feh aw i curuangah khami cu kan thliar dang thiam a ṭul rori ti ka ruat. Okay, very good. Khami Bible thuhla thawn pehpar in an vun rel zara ti, Bible thuhla thawn pehpar malte ka run rel ding i ti. Bible lampang i kan zoh ding sila, Bawi Jesuh kha leilung tlun a um lai ah khan minung ah za za si, Pathian ah za za si. Sinate cun leilung tlun kha a duhdawt tawk ruangah a nunnak teng cross par a pek ti kan hmu thei. Nang le kei cu, nang le kei cu a si nawn lo. Bawi Jesuh in na inn hnen na vengpa duhdawt aw, na hmai lehlam lo bek le lehlam tu daw, cuti khati a ti. Khami pawl kha kan zoh a si le cu, nang le kei cu duhdawtnak timi hi Bawi Jesuh veng za za kan nei thei lo, famkim thei lo. Ziang ruah tile minung kan si, nang le kei cu. Curuangah Bawi Jesuh vek rori in cah ding vek cun nang le kei cu ziang tak khalah kan tuah thei dah lo, kan thih hlan lo tiang khalah. Sinate cun amah kan zum i amah kan duhdawt hmasa, amah in duhdawt hmasa i amah kan duhdawt a si le cu duhdawtnak kha cu tampi a rah thei, leilung tlun kan nun sungah cu si ko. Okay, very good. Midang te kha. Cuma himi ah cun keimah, oh, sia. Sia Isaac i thusuhmi kha si loin, sia Mai na thusuhmi sawn kha ka run rel, okay? Thu na run sim lai ah khan ziang so kan thinlung ah rak um timi kha si ti. Khami lai ah khan, khami ka rualpi kommi pawl kha ka thinlung ah khan a ra lang i, ziangtin anih kha ziangtin ha ka kom, anih kha ziangtin ha ka kom timi kha, khami kha ka thinlung ah ra lang mi si. Very good, very good. Okay. Nunu, na sim duh maw, Mercy? Oh, ale. Himi sia Mai in simmi sawn tu ah cun khuimi rualpi co co ah ti tu online tu sia Mai ti vekin hi bye rualpi a um, neighborhood rualpi a um ti, high school rualpi a um. Himi pawl ah khan sia Mai simmi keimah rak theih fiangmi cu kan rualpi co co khami can ah ha boundary kan ret ding, ziangtin kan setsan dan kan ti pei maw? Kan biak awk dan, kan rualpi retnak kha, kan friendship kha boundary kan ret dan ding, khami kha kan khuai cha chan ding tin kan a ve. Very good. Dang te. Kei pakhat te aw. Aw, aw. Aw, thliar hrang ti le thleidang timi hi a san hi a bang aw cia maw ka ti. Ziangmi le ziangmi maw? Thliar hrang ti le thleidang ti hi. Okay. Aw, a bang aw. Aw. Keimah nakin Lai ṭong nan thiam sawn, van ruat ah. Kei ka Lai ṭong thiammi cu very limited. Kei cu ka kap ya, ka pa Halkha si, Halkha ṭong khal ka thiam mumal lo, Falam ṭong khal ka thiam mumal lo, Kawl ṭong ka thiam sawn. Na van sim hnik aw. Thliar hrang timi cu, ti tu na rong pakhat le pakhat kha, a bang aw le bang aw kha kan rak thliar hrang. Thleidang timi kha cu, i kan duh lo ruang i kan hnawl mi kha si in ka thei. Khami ruangah khan kha, na ral pawl va duhdawt aw timi thawn le tu na run rel mi kha cu a tek peng bak lo in ka thei. Keimah ngaihdan ah cun. Yeah. Last. Rinrin, thliar hrang timi le thleidang timi kha a bang aw ko so ko, i kanmah i amah, kan dinhmun zir dan i kan hmang men mi word men si. A bang aw ko, a sullam cu. Okay. Okay. Zo a sim duh, last. Kha, nan van simmi tete ah khan a phi tete kha um i pakhat le pakhat nan ngai awk tikah keimah i sim kha nanmah ah khan tampi um ruah ding. Okay. A si ahcun mitu i rualpi timi ah khan Duhdawt le duhdawt lo thu kei ka sim lo. Okay. Kei ka simmi cu minung kan si tikah thil kha kan thleidan thiam a ṭul. Thleidan ka tikah hi cu a sen, hi cu a pawl, hi cu aihre, hi cu pink, kan thleidan thiam a ṭul. Khai thleidan kha thil sual a si lo. Khai ka thleidan mi ah hmuhsuamnak um lo. Khai ka thleidan mi kha thil dang lo. Aw, hi cu pink group khat an si. Aw, hi cu black group khat an si. That's it. Cumi ah duhdawtnak timi Bible sung i Pathian i pekmi na ral va duhdawt aw timi thawn zianghman a kal awknak um lo. Minung kan si sungah ziangkim ah hin amah le ri um ṭheh, ri kan nei ṭheh. Mitu i piangte i sim vekin Pathian cun a si e, na ral va duhdawt aw in ti. Nain leilung tlunah thil har bik cu ral va duhdawt kha a si. Nain himi theology kan feh tikah zozo khal kha huat a ṭul lo. Thleidan ka ti ruangah va hua aw pakhat hman ka lo ti lo. Khan tuah aw, categorize ka tuah aw ka timi ah khan hua aw timi pakhat hman um lo. Va duhdawt aw khal ka lo ti lo. Na belte in minung kan si sungah ri kan khiah thiam a ṭul. Ziangtinkim ah ri kan neih lo a si ahcun minung kan tlak le kan siatsuah kha ol tuk ding. Inn ah inn ri a um, sikan um. Rualpi kan neih tikah rualpi timi sikan um ṭul. Ram ah ram ri um, ram sikan um a ṭul. Biakinn ah biakinn timi ri neih a ṭul. Veng ah veng ri kan neih a ṭul. Khami ri timi boundary a um lo ahcun khai umnak hmun kha Kawl ṭong cun bayan bada, kamauk kamah, uning khuatnin, ka sing ka hlia, sim duhmi cu an buai ṭheh, awn cece, hnok cece. Ziang ruangah ri um lo, buainak a suahpi. Cun ri khat lamah kan feh sal ke. Ramri ruangah North Korea le South Korea an hua aw. Ri timi hi a ra thupi tuk. Inn pi 20, pi 50, khai pi 20 kha hi zatte hman hi khatlam inn i ri kan fir thei lo, nan fir thei maw? Fir pang le ziang cang, thah hman kan ngam. Khua hlan lai ah kan Kawl cun hi ziang lo, padrim pau i himi sunshade hman hi mi inn ri i khai sunshade kha a va tlak i ruah a sur tik i a va tlak hman ah khatlam te inn i khai ruah a tlak ahcun khatlam te an thin hen. Nan thei ko. Kawlram dinhmun ah. Ziang ruangah khai ruahti kha anmah inn ri lamah ruahti a tlak hman kha an hua si cawl uh. Nan ruat dah maw? Ri an von tai kan lei lai ah pi 20 a si. An von tai pi 19 lawng a si. Khuitawk ah pi 1 a feh, thisik in an hawl. Khatlam te in an ri ti tikah kan ri in fir kan ti. Hrekkhat pipu tla cu thah hman an ngam ding. Khami pi 1 te kha khatlam i a tel tikah cucu ri si, ri. Boundary si timi kha cu tlukin a thupi. Cutikah ri timi hi a khiah dan kan thiam lo i, ri timi hi a thleidan dan kan thiam lo i, ri timi hi mi i hmuh ding in kan langter thiam lo a si ahcun kan nunnak ah harsatnak khai ri a khiah dan kan thiam lo ruangah kanmah lila kha kan buai sal ding. Cumi cu Mirang in boundary an ti. Thinlung harhdamnak le kan ṭhansohnak ding hrangah le kan ṭhanlennak ding hrangah le kan pitlinnak ding hrangah ri khiah thiam a ṭul. Nupa ri um, innsang ah nu le pa le fa le karlak ah ri um ṭul. Pastor le member lakah khalah amah a ṭulmi ri te um a ṭul. Siama le ṭabe lakah ri te um a ṭul. Cumi um lomi cu thil kha a dikmi hnakin dik lo ah a suahpi tam deuh ding. Cumi cu Bible ih a simmi, na ral kha va duhdawt aw timi thawn a hmasa in. Tuah duhdawt aw, duhdawt hlah ka timi si lo. Nain ziangtinkim ah in ri kan neih a ṭul, ri. Cumi thawn pehtlai in kan feh sal ding. Ri timi ah Tahan ah Kalemyo lamzinpi khi von ruat hmanh ah, khi hmunlai lam fehnak lamzinpi aan ah inn pahnih a um. Inn pakhat cu ṭah inn ṭha zet mak lawlaw. Cui kiangah, cui inn hmailam ah inn fate nawnte um. Nan mitthlam ah von cuanter ah. Cui inn fate nawn, thing inn te, a ṭha lem lomi te. Nain anih cu khai thing inn khan ziang a nei ti len, fence a nei. Chansiyo khat thare. Okay, chansiyo khat thare. Cumi hmai ummi ṭaih inn a mawi zetmi cu chansiyo masi u. Ti dai me. Kha nan mitthlam ah cuanter ah. Pahnihnak ah, chansiyo um lomi kha ṭaih inn mawi zet kha cu mi zokip ah an lut an suak. Ṭoṭo mawngtu khal siseh, saihṭuai mawngpa khal siseh, ai nan dam maw, khoi ti kan ra in ta ding, nan zun inn kan ra feh ta ding, an ti, an lut an suak rero. Sangka an khar lo, fence um lo. Ar a lut, ui tla a lut, lut rero, suak. Kha inn hmai ummi inn siate kha chansiyo khat thare. Inn luh dingah luh dil a ṭul. Kan na leng ding ho khaw, sangka in aw an nau maw ti ṭul. Sangka na on, an lut, an suak. Kha. Nangmah kha khai inn pahnih lakah na feh ta ih, asilole midang a feh pawl in khai inn pahnih kha an hmuh tikah ziangtin ha an simrel ke von ruat au le. Thusuhnak a lo nei hai in let ah. Nan hmuh dan. Midang ih hmuh dan, na kiangah minung pakhat a feh ih a hmuh dan, ziang vekin ha a sim ke. Kha innpi le inn fate par ih a hmuh dan ah, ziang vekin ha a sim dingah nan ruat, a titi dingah na ruat. Titi thuleng ah, ziang vek titi thuleng ah kha inn pahnih thu kha an sim ke. Nan ruahnak a um ko kha von sim au, ziang nan ti ih. Khami, khami, khami inn kha. Okay, piangte von sim aw le. Keimah ka von sim tang a. Khami ṭaih innpi kha ziang ka ti pei, kulhtu a nei lo ih ui le vok le ar pawl kha duhtawk in an lut in an tlangleng thei si. Cui sim pakhat inn siate kha cu a kulh ṭha tuk, a kulh mawi tuk ih an lut thei lo te. Khami a kulh kha a mawi ka ti lo, a kulh um, a kulh um. A kulh mi kha an lut thei lo. An lut thei lo ti khan a si ruangah ṭaih inn ṭhapi kha ziang ruangah ṭaih inn ṭhapi cu si ko nain a duhtawk in ar pawl le uico pawl an lut vakvak thei. Sinain pakhat kha a lut thei lo. A inn level te, a inn kiang tete hrawngah khan a thianghlim dan ding cu ar ek le uico ek pawl kha hmu lo ding, um lo ding. Sinain khami ṭaih innpi kha cu a sung kha cu mawi bembem nain tual va pawt le cu ar ek phun zakip a va hmu ding. Cumi kha kei cu ka uar lo. Okay, very good. Piangte ih sim dan kei cu ka uar lo a ti kha. Mitu von sim cia au le. Mai mi me. Sama kha neitu nei maw? Okay. Kha, Lalrin, von sim aw le nang. Inn tul kha cu zohman an ti. Okay, pakhat pakhat ten maw, Lalrin von sim ta seh kha, nan zate nan sim ding maw? Okay. Kei ka hmuh ve dan ah cun inn tum kha cu mi zah a hlawh lem lo ve. mi ngam a hlawh lem. Hlawh lem lo, okay. Cule inn te kha cu ti ṭhep ṭhi te um i ruangah khan yang so ṭihza a hlawh deuh. Very good. Okay. Okay, thank you. Very good. Okay, midang zo ah. Okay, Rin Rin. Okay. Sama khan inn khan neitu a nei maw? Ziangtin e? Khami inn kha paisin um maw? A um e, paisin um e, paisin um e. Aw e, a um, a um a si le cu kha inn thatu kha cu, aw, himi inn neitu pa cu a inn a that that thawn ti amai inn tla hi a va, ziangtin thawk rel na. Amai inn tla ziangah so a va kil hin thei lo ve. Okay, a va kil ṭha lo ve, okay. Cun teh. Cu vial. Okay. Security a him le him lo si kei, cule khatlam ah i boundary an set maw set lo timi parah tla a ṭhum aw kei, tiah ka cun ka hmu. Okay. Okay. Very good. Okay. Mi an hiti a zin i feh ti vekin an hmuh dan cu himi inn te inn tu cu duh duh zo tinkim luh theinak, mi ziangvek mi khal i luh theinak a si tin an ti peng i, himi inn tu hi cu khin na luh ding le khon dil ta a ṭul tin, le khon amah siannak, a inn neitu i siannak i dil ta a ṭul ti kha an khatin an rel ko ding kha cu. Okay. Yeah. Midang sim duh nan nei la, nan um lai maw? Siama Supha ka lo, kei tla ka run sang ve kei. Kei cu inn tumtu ka hmuh dan cun ti, a lenglam ah cun duhtawk zalen tak i luh theinak a si. Asinain a sunglam ah cun hmun nuam tla rak si thei, a neitu nih hmun nuam a si. Khavekin mi a konak dingah ti khi mi tam tuk hi a ko cuang si loin mi ra duh taktak, a lut duh taktak, a lut duhtu taktak pawl hrang khan a ti a hrangah ti sangka ka si lo, thang a kam in ka hmu. Cule inn te tu kha cu a lenglam ah cun ti, yang so, mawi te na lang i a sung va luh ding taktak ah cun it um ngaingai lo khin ka hmu i keimah cun inn te tu khi ka bang ka ti aw, ka lungawi he. Yep. Kha. Hei, ka run. Okay. On si maw le, Nemte. Si maw, si maw, si maw. Si maw, si maw. Kei ka rel ve duh cu ti mi an rel dan ding cu, ui, a inn tum tum thei a va tirh siang ve, duh duh tikah um kei sinan inn te sawn tu cu a inn siat siat thawn a ziangah so, mi luh te a sian lo i a kalh ve rere khi yang so tawh a kalh kher kher a inn that lo thawn an tin an rel ding ka zum lungawi. Very honest. Exactly. A tlangpi thu cun mitui Nemte sim vek khan an sim ṭheh ko ding. A inn sung nom le nom lo kha ka sim hrih lo. Okay? A lengah, a lengah. Kha inn kha, inn fate kha, an chian si u kulhmi kha a ṭha le ṭha lo ka sim hrih lo. Inn sung luh ding ahcun permit dil a ṭul. Duhduh luh ngah lo. A si ahcun khai inn sung pahnih ah zo inn a him sawn ke. Kha. A him sawnmi kha kan ruat ke. Him timi cu fifir misual luhnak ah siseh, mi i hmuhsuam le zuamtainak hrang i a him sawnmi inn kha khuimi inn sawn ha si ke timi kha kan ruat. Inn sete, inn sete kha him sawn ve. Inn sete kha him sawn tlan. Ziang ruangah? Oh, an kulh, an kulh ṭha tuk, an kulh ṭha tuk ruangah pan ta. An kulh ṭha. An kulhmi kha a ṭhat le ṭhat lo tiang kha emphasize ka tuah lo. Nabelte inn sungah mi duhduh luh ngah lo. Ziang ruangah an inn hrangah si an nei. Cutikah mi i hmuh dan ah a fate thawn, a siat siat thawn an va titir aw ve. Zianghman len si si lo, annih inn luh ding khen len biak kherkher an ṭul. Kan ti ko ding. Kan ti ko ding. Khakha minung i dan si. Hi ta innpi cu an va tirh, an van tirh siang e, an ṭhat dan khi ar tla lut, ui tla an lut. Nain te chara ka mitui piang te si vekin a ṭop ding, a ṭop lo nak ding si ahcun inn te kha thisik in hna ṭuan a ṭul. Inn thian rero, thian cawk la, an lut an suak, ti ṭhet rero ding. A ṭha tuk ko. Nain kha inn kha cu an bang ding, ti ṭha re. An thazaang a cem ding, an bang ding. Nehnak ah an celh lo len an vui hram ding, an phunciar ding. Cutikah innsang ah khalah buainak um thei. That's it. Cutikah ri kan timi i kan fian dan ding kha khami kha si, ri timi cu. Ri kan khiah tikah mitu i lamzin i a feh pawl in innsate kha a tlitir aw tuk aw tiah in ti ko ding. In ti ko ding, a fiang tuk. Khami in ti ruangah thinheng ding khal a si lo, ninghang ding khal a si lo. Yes, ka inn an rat luh ding ahcun, this is the process. That's it. An thinheng ko ding a poi lo. Ziang ruangah kei ka tuahmi kha an duh dan a si tlat lo. Nain keimah ka him. Khatlam innpi an hmuh dan ah an va tirh siang ve, an va ṭha ve, an lian si, an tirh a siang si, an ti ko ding. Nain mitu in an timi ah upatnak um lo, zahnak um lo, luh rero kha si. Exactly the same. Atu ah a ṭhangsomi le a pitlingmi nun kan neihnak ding hrangah kan nitin nunnak ah kan lifestyle ah ri khiah na thiam maw? Relationship ah ri kan neih ṭul. Kan hnaṭuan ah ri kan neih ṭul. Ri timi hi physical boundary um, emotional boundary um, time ri kan khiah ṭheh ṭul. Ri khiah dan kan thiam lo ruangah, kan zirh awk lo ruangah ziang a cang? Sexual abuse, sexual harassment. Ziang ruangah hi ka taksa khal hi keimah i siannak um lo ahcun zohman in tham thei lo. Ri, this is, keimah ka ta si. Emotion, ri, ka ninghang ka riahsia kha zohman in ninghang hlah kha vek men in ti thei lo. Ziang ruangah keimah ka ninghangmi le ka riahsiami kha annih in si caw bi ruangah kha vek men ti a ngah lo. Ziang ruangah keimah ka khansami kha an thei lo. Ri. Ri, ka thil himi hi tham a ngah lo. Khiah ṭul. Kan fale in teenager pawl piat ana ka khan ah ka nu luh ding a si ahcun sangka king aw maw tiah nu le pa le an sim ko nain nu le pa le an fale in ri an khiahmi an ngai duh lo. A fa na hak tete hi inn sung i keimah na khan sung i luh ding ahcun maw luh cu ka lo dil lai ding. Na ning hngal tuk aw, ka duh len ka luh ding, ka duh len na nu ka si, na pa ka si, hi inn neitu i keimah ka si. Khavek tete in kan fahniang pawl thinlung sungah thinlung hma suahter. Cutikah khatlam in upat lonak thinlung a nei. Ziangah i siar lo ka nu in. A duhdun khan sungah lut. Duhdun ka thil a tham. A tawk. Cutikah self respect kha a nei nawn lo. Zianghman kha amah khan ka si lo timi thinlung kha a ron nei thlang ding. Cu ziang ruangah ri a khiahmi kha khatlam in an upat lo tikah ri kan khiah ahcun mi in in soi ko ding, in soisel ko ding. A va titer aw e, anih cu a ngah lo ho kho maw? Si, hnaṭuan ah, thuṭhimnak ah hnaṭuan pakhat kan luh tikah job description um. Cumi, cumi, cumi hrangah job position an hawl. Cumi thawn ka kaih i hnaṭuan ka siauh i ka ngah. Na netnak ah a von rei ahcun hnaṭuan ah nangmah kha ri nei lomi nupa kan si ahcun nehnu ah na boss le na manager in na lupa ron kai thlang. Himi te khal von tuah hriam maw? Himi te khal von tuah, himi, aw, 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 aw. Nehnu ah zetin an sim awk ding na thei maw? Khi khi na peih lo ne amah va fial aw. Na ti duh le amah te le amah nih lo tuahsak ṭheh mei ding. Khami ah upatnak um nawn lo, ṭihzahnak um, zahnak um lo, ṭihzahnak um nawn lo. Ziang ruangah na ra el lo, ri na ra khiah lo. Nain ri a khiahmi nute kha thuṭhimnak ah kan ruat sal ke. Ai, siapa, kei caan ka nei nawn lo. Cun himi in fialmi hi kei ka thiammi a si lo ruangah ka lo tuahsak thei lo. Khavek tete i a el hna na thiam i thinheng lo zong in na el a si le, neh hnu ah, "Ai, ai, ai, ani kha maw va ti hlah uh, a thiam lo mi nan fial si len a ṭuan dah lo ding," an lo ti mai ding. Cutikah mi hmuh dan ahcun, "E," ti si ko nain, khakha zahnak um, upatnak a si khakha, a lo zah. Ziangah na el ṭheu ti a thei, na tuah lo ding ti thei tikah a lo zah zo, a lo upat, a lo ti, a lo fial nawn lo ding. Cutikah himi i psychology behind cu a um hrih mi cu, ri kan khiah check lo mi cu ziang ha um ti ahcun fear, ṭihnak um. Ziang ve fear ha si ke kha kan ruat sal lo. Ziang ruangah ri kan khiah thei lo. Kan khiah thei lo a ruang cu pakhat te ka von langter mi ah fear timi cauh tia kan nei. Ziang ha kan ṭih si ke kan ruat sal lo. Ziang ha an ṭih ruang, ziang ṭihnak in ha ri an khiah thei lo. Ri kan khiah thei lo si ke. Midang in huat ding kan phan ruangah ri kan khiah thei lo. Midang in huat ding kan phan ruangah, okay. Bang pe. Keimah ahcun mi hmaisong hi neih tuk ruangah hin a si thei ti hi ka hmuh dan si. Okay, hmaisong. Hmaisong kha ziang ruangah na neih kha. Next. Ziang ruangah mi kan hmaisong. Kan hmaisong kha kan pianpi in ti hlah, ka zum lo. Hmaisong timi kha pianpi si thei lo. In kawm duh nawn lo ka phan ruangah. Okay, mi in kawm duh, rejection ka phan ruangah, okay. Cun teh. Innsang thu ahcun an ṭong dingmi ṭongkam kha, an run hman sal dingmi ṭongkam kha ka theih cia ruangah. Okay. Okay. Sim duhmi cu an run ṭong dingmi ṭongkam ka theih cia ruangah ti ahcun, okay. Ri na khiah thei lonak maw? Ziang ruangah na ṭih? Ziang ruangah na ri khiah har timi ah khan fear ka ti, ṭihmi um. Cumi ṭihmi ahcun innsang i an sim dingmi ka thei ti tikah cun ziang ha a von si keu ka von fiang deuh lo. Aw, tahṭhimnak ah sa tio, aw, ziang cun ka ti ding. Thil pakhat khat khi khami ri ka khiahmi parah khan, ri ka khiahmi parah khan ti tahṭhimnak ah sa tu mi tu na rak simmi vekin sangka kha ti, an run king ding i tio, ka rak lock ding, ka rak lock ding i culen, ziang ruangah so himi cu na lock, family cio cio kan si ti vekin kha. Aw, ka ti vekin, cule ṭongkam na deuh ti vek kha a rung um ṭheu tikah khan khami kha ka khan paih lo. Okay. Okay, sim duhmi cu theithiamnak ṭongkam si loin mawhsiatnak le, okay, mawhthluknak in ti dingmi kha ka duh lo ruangah. Okay, very good. Okay, dang teh. Aw, siama ka ron rel ding maw? Aw. Ziang ruangah ri kan khiah ngam ṭheu lo ti ka hmuhmi cu pakhatnak ah confident, zumawknak kanmah ah kan neih man tuk ṭheu ruangah. A pahnihnak ah mi kan hmaisong i mi in hua ding ti hi kan phan tuk ruangah. In hmaisongnak le ṭihhrutnak a rung hrin suak vivo in ka hmu. Okay. Kha. Ri kan khiah ngam lonak cu mi kan hmaisong, mi kan hmaisong cu ṭihmi kan nei, phanmi kan nei. Ziangha kan ṭih, ziangha kan phan. Mi in in hua ding, mi in in kawm lo ding, mi in cutin in hmu pang ding, mi in misual tiah in ruat ding. Asilole ka thil tuahmi hi in in lawm lo ding. Mi in ziang in rel lo ding. Khami pawl ah khan ri kan khiah ngam nawn lo. Cumi kan ruah tam tikah mi tui simmi confident um nawn lo. Cutikah ri timi kha khiah a har zo. Ri timi kha mi hmu dingin hi ka ri tiin kan khiah thei nawn lo. A si thei maw? Okay. Cutikah hmaisong timi kha kan pianpi si lo. Hmaisong timi kan zir copmi si. Khuimi hna kan zir? Innsang in kan zir. Okay. Cun khuimi hna kan zir? Kan nunphung pawl in in zir. Cuti ding, khati ding, cutin kan si ṭul, khatin kan si ṭul ti vek pawl maw? Cutin na ti lo le mi misual ah an lo rel ding. Nu le pa le na el fukfi ahcun maw, ka duh lo na ti si ahcun maw, khakha misual, Pathian in a duh lo. Khakha hell tlaknak. Palik in a lo kai ding hau khaw, na hak ten zetin kan ti. Khavek tete khan threatening kan tuah. Cutikah na hak kha a thinlung ah hi ka duh lo timi a sim ngam nawn lo. Palik i kai a phang. Lamzin ah maw khinah misual pa um a ra ding i a lo kai ding zan ah. Threatening. Cutikah ṭihnak phannak kha a lawlaw in kan ṭhanpi. Cumi cu pianpi a si lo, ṭhanpi sawn a si. Nan vun fiang thei maw? Cutikah kan thluak ah khami nih in ciah ṭheh zo. In ciah ṭhehmi kha kan ngam nawn lo. Ziang confident kan nei nawn lo. Cu pawl hmuahhmuah cu kan thluak i hnaṭuannak, hi kan thluak i memory sung i kan ṭhanpimi zumnak, mah le mah i zumnak khan confident kan neihmi kha a tla ṭheh. Mi kan ṭih, mi kan ngam nawn lo. Kan self esteem timi mah le mah hmuh awk dan kha zero minus a um. Cutikah mi kan hmaisawng. Mi kha keimah hnakin nia ka pe pang. Mi kha keimah hnakin ṭih sawn in ka tuah pang. Khami ka ṭih kha ka upat ruangah a si lo. Ṭih timi kha um ṭih. Upat timi kha ṭih si lo. Zah, upat ṭih, zah kha khai ṭih kha si lo. Nan kan tuahmi lomi khai ṭih kha cu a dang daih lala. Na upat ruang i na ṭihmi si lo khami na tuah ngam lomi kha na ṭih rori. A ziangah na ṭih, a lo soisel ding, a lo huat ding, a lo kom nawn lo ding. Cutikah na el ngam nawn lo. Cutikah na ri kha na sim thei nawn lo. Maybe na sim ko nan an thlun lo tikah, na sim ko nan an tuah lo tikah, nangmah kha powerless na si zo. Kei zianghman tuah theimi ka si lo. I'm powerless. Sim ka peih nawn lo, na ka na cip zo. Na zoh liam men, cutikah mi an ra deuh deuh. Na zoh liam men, na ka na cip, na self confident a tlak deuh deuh. Kei zianghman ka si lo. Ziangah in rel lo. Timi khan kan ṭhang lian i khami ruahnak in kanmah ah self confident kha a tlak deuh deuh si timi te kha kan theih a ṭul. Cutikah a ṭhangsomi le a pitlingmi nun, a harhdammi thlarau ah, taksa ah, thinlung ah kan neih theinak ding hrangah cun ri timi hi kan nunnak ah kan khiah thiam a ṭul. Khai ri khiah kha mi ka huatnak ding si lo. Ri ka khiahmi kha mi ziang rel lo i ka tuahnak ding kha a si hrimhrim lo. Nabel tein ri ka khiah thei tikah keimah kha ka him. Him a ṭul, minung hi kan him a ṭul. Cutikah boundary kan timi ah ri kan khiah lo tikah sexual harassment, nauhak pawl kha ziangtin ha kan zirh thawk a ṭul. Na taksa hi nangmai ta a si. Midang in duhduh in na lu, na liang, na kut, na ke, nunau na sinak, mipa na sinak tham a ngah lo. An tham a si len ka kha si caw ni bi. Si caw re lu go duhduh na tuah thei. Kan zirh a ṭul. Cumi cu hi kan taksa kha kan protect a ṭul. Cumi cu fale kan zirh a ṭul. Kanmah mino pawl khal in khami kha, khami power kha na hman a ṭul. Hi na taksa ruangpi hi nangmah i siannak lo in midang in tham a ngah lo. Khami hrangah, curuangah bioscope kan zoh tikah minung pakhat in na taksa par i cucaw i na duh lo zawng i a lo tuah tik i na von resist na tuah tik i a thi pangah court in nangmah lamah lo ṭan ding. Ziang ruangah resist theinak kan nei. Hi ka taksa hi a pawng sual i sual ding kha ngah lo. Khami ka taksa pawng sual i non sualmi kha resist ka tuah thei. Ka duh le ka kut sung i ummi nam thawn ka ti pang hmanah khami kha court ah thu ngaingai i pawng sual i in sual ding ruang i ka tuahmi a dik a si ahcun court ah keimah ka neh thei lai. Ziang ruangah hi kan taksa hi kanmah in kan protect thei, thih ngam in kan tuah thei, ka duh lo mi a si ah. Keimah ih siannak um lo ahcun. Cumi cu ri a si. Kha, khami tiang suh dingmi in nei maw? Mitu ih in suttu kha duhdawtnak cu Pathian in pek ding si timi le thleidan le ri nei ding timi ka simmi ah khan, na von lungkim maw, lungkim lo? Mitu thu in suttu kha zo ha kha Blessing pa maw si kha? Okay, cumi tiang te suh duhmi in nei maw? Ri ka timi kha nan von fiang thei maw? Oh, siama. Suh duh ri na timi si in, fiang thiam dan ka run rel duh i, hitin kanmah nunnak ah hin ziang kan ti pei. Tu tahṭhimnak ah inn kan in man ah hin, zu in mi cu ra duh na ra lo ding. Rualpi zu ri an ra len, zu in mi kan inn ah na ra lut thei lo, ka duh lo, kei cu zu in kan ti tikah next ah cun zu ri pin a ra nawn lo. A san cu hi ka rualpa in zu ri pin ka len tikah, in kawk a si an ti. Nei ta cu in rong kawm tikah ziangtin kawm ti si le cu fimhar te nan ma. Okay. Ka ri kan tuahnak ruangah a si tin na relmi sin thazaang ka hmuhmi a si. Very good. Tampi leiba tla in rong cawi ding i paisa. Veihnih ka hlam ding i in pek lo le next ah i cawi thei nawn lo. Tu ah i pek aw ka ti. Next ah cun in cawi thei, in cawi ngam nawn lo. Anih cu leiba ka pek lo le a thin a heng in ti. Kha vek khan ri kan khiahmi parah khin mi zah kan kainak a si tin. Cun in kawm tikah silik ka kiangah an fawp a si le kei silik ka fawp lo tikah ka duh lo. Hi an re in pek ka ti le cu an fawp ngam nawn lo nei ta le cu. Aw, anih cu kuak fawp lo a si tikah a tin hlapi ah an va fawp i next ah cun kan kawm awk leh thotho. Aw, kha vek tete kan ri kan khamnak ruangah mi i zah kan kai theinak a si ti na relmi sin i tabaw pauhnak te thazaang ngahmi te sawn in ka run rel duh siseh. Lungawi. Very good, very good. Kha, midang te von sim au le. Tui ka sim. Keimah, oh, keimah i, oh, keimah pakhat ten i khatin i boundary set ding na timi ah khan ka lungkim zet i kanmah le kan si chia ding timi ka lungkim. Tahṭhimnak khatin kanmah le khatin boundary kan set rero i na usungnak ah zohman in kan paih nawn lo. Mitu i AC pa run rel vekin khatin tahṭhimnak ah, khatin boundary kan set rero a si ahcun let hnu ah khin kanmah lawng lonely kan um thei. Cule tahṭhimnak ah kanmah lawng lonely kan um hnu ahcun depression hna kan ngah thei. Khami hnu khi ziangtin te a si ding timi kha. Okay. Interesting. Ri kan khiah ruangah kan lonely thei timi Blessing pa in a simmi parah von let au le keimah i leh lo in kha midang pawl nan ruahnak von sim au le. Debate la si cia lo. Debate si lo maw? Himi cu be positive, okay? A ṭha lam in kan ruat ding maw kha? Himi pakhat nih pakhat a simmi kha kan zir. Sayama pakhat ih zirh lawng kha kei ka fehpimi si lo. This is, kannih hi ziangha si ti len, adult learning kan feh, okay? Kan zate in kan simmi kha kan zirh aw. Keimah pakhat lawng kha, kei in nan sim dingah ka lo phawpping ka lo tuahsak khai, nan sim cio ṭul. Ziangruangah Pathian in fimnak in pe kha debate a si lo. Mah le ruah dan cio kha kan sim ding i midang in an ra ngai, an ra zir ṭheh. Okay, von si bawl e. Okay, good. Lungawi. Himi ti, oh, ka hmai reltu kha i ka debate si lo in, ziang ka ti pei. Khati i kanmah i sikan timi le i thiansi kan tuah khin rualpi kan nei lo i mi in in tlansan ṭheh a si lo. Mi in in tlansan cun kan emotion a ṭhat lo ruangah in tlansan a ra si sawn. Thiansi kan neihmi hin mi in in zahnak a ra si sawn. Tahṭhimnak ah mitu ka relmi vekin khami kha keimah le tuih tonmi a si i, cuvekin hmuisiwa thawn kan inn tla in rong leng ngam nawn lo i, an rong leh thotho ziangin an ra ti le cu zu an ri ngam nawn lo. Very good. Kunya tla an ei ngam lo. Khavek tete khan thianghlimnak lam khal in kan kawm awk ringring thotho, biak tla kan biak awk ringring thotho. Asinain keimah personal khal in ton len kan inn ah khan an leng le cu fimvar tein ei an ra, ziangahtile Pathian si kha an theih thlang ruangah. Aw, khami kha mi i rualpi lak khal i zah kan rak kainak a si i, thlarau dan khal ah a ṭul sinsin mi si. Thianghlim lo tu, mi tu inn na rel ve, thiansi inn nei lo mi luhsuak rero ve kha si. Curuangah thlarau dan khal ah thianghlimnak ah thiansi kan nei ṭul, Pathian in tuah lo ding a timi kan tuah lo ngam kha thlarau huham kan neinak a si. Ziangruangah Pathian in mi hmuahhmuah kawm aw in ti thluh lo. Jesuh tla in mi hmuahhmuah a va kawm lungawiter thluh thei lo. Cumi khua ah a feh i, Nazareth ah a feh i, an duh lo i, a suak ci mai Jesuh tla. Khai khua ah a feh ngam. Aw, khavekin a duh lo tu cu Jesuh in a thil ṭha tuahnak kha a langter ve thei lo. Hi khua cun in duh lo a ti. Asinain a cohlangtu pawl le Jesuh i thianghlimnak felnak a ṭawmpitu pawl lawngah Jesuh in a thil ti theinak a langter vekin kanmah khal hi kan emotional a ṭhat ahcun mi in kawm thotho. Asinain kan thiansi kha in zahsak sawn ding ti ka hmuhmi si. Tampi ka rel le a sau pang ding kha zat si. Very good, very good, very good. Very interesting. A dang te. Kei tla ka run rel ve pei ti khami a khan ti. Ri khiah le khiah lo timi a khan keimah bulpak ahcun ri ka khiahnak ka thei lo. Tun hlan ka pianthar hlan i kan rak kom a ṭheu mi ka rualpi pawl thawn kan kom a ṭheu a khan ka pianthar hlan i duhtawk i rak tlangleng tlangmi kan si. Sinate cun tu ka pianthar hnu ahcun in run biak caan ah, iak ti in run bia ti le cu, nang cu na piangthar zo, ka run lo bia ngam nawn lo, ka run lo kom ngam nawn lo. Nang cu na tlanlen dan a dang zo, kei cu ka keel ringring lai. Curuangah kan bang a thei nawn lo, nang le kei cu. Curuangah a biak khal ka lo bia ngam nawn lo, a kom khal ka lo kom ngam nawn lo ti a tak hman a si lo maw? Phone i si hman ka lo kom ngam nawn lo in titu hi an um si. Cucu keimah in ri ka khiah khal a ṭul lo. Ri khiahnak sungah ka um tinak si cu. Lungawi. Okay, very good. Okay. Dang te. Siama pakhat ka sut ci lo lo, kei na run rel zo vek a bang nain khi company pakhat ah hna kan va ṭuan ding ti. Cule manager khan duhsakmi kha nei ding. Ṭhimnak ah kei le ka rualnu khan kan ṭuan ding i manager khan a duhsakmi kha ka rualnu si ding. Cule manager khan hnaṭuan ding kha in pe. Kei in le manager hnenah himi cu ka tuah thei dingmi a si lo ve, tiin ṭha tein ka sim. Asinain anih cun duh lo ṭal in in pe thotho. Cule kei khal le ka tuah lo, ka ti dingmi cin a si nawn lo tikah khan ka tuah lo i, cule ka rualnu kha a duhsak cuang a pe tam. Cu si ka, ka boss hnenah le ka boss i in pekmi pawl le kei in ka rak tuah fel thluh. Cu si tikah kei le ka boss kha ka va bia thei lo tikah manager lawng in in va biaksak thei tikah khan ziang kha biak caan le khi ziang tin so vun tuah sehla manager thawn ṭhat thei ding i manager khal in ka ramri khi in rak respect ve thei ding i, aw, hi cin cu a ti thei lo si ti hi in theihsak ding ti kha ka run lo sut ci duh lo lo, ka lungawi. Okay. Kha mi tu i Blessing pa i suhmi kha teh. Ramri kan khiah ruangah lonely kan cang i depression kan ngah thei timi cu keimah i hmuhnak in ka lo el a dik lo. Ramri kan khiah ruangah depression kan ngah lo i lonely kan si thei fawn lo. Ramri a khiah theimi nupa cu amah a him. A himmi nupa cu a dam. Mi upat le zah a co. Lonely timi le depression timi cu khai ramri ruangah a si lo. Amah hrimhrim ah phuhrung awknak nun. Pathian lam i kan sim a si len, amah ah sualnak tam tuk a neihmi a theih awk i a phuhrung awkmi nun in amah kha withdrawal symptom kan ti i mi hnen ihsin a suak. Mi in an tul lo, amah tein a suak, amah tein a thleidang aw, amah tein a phuhrung aw i a suak i mi a kawm duh nawn lo, mi hnenah a ra nawn lo. Khami khan depression timi le loneliness timi kha a nunnak ah a suahpi. Loneliness timi depression i ummi thinlung cu a kiangah mi um lo tinak si loin mi tampi an awn ko nain hitawk sungah hin empty. Khakha depression pawl i neihmi loneliness timi, sadness timi kha, khami kha a dang. Cun ri kan khiah ruangah khai dinhmun tiang kha kan thleng lo. Amah a innsang te an him, an innsang te ah nuam tein an um thei. Amah a theula theitu cun mitu i Remthang i a sim vekin amah a theitu kha an ra mei. Cutikah khai ri a khiahmi in ziangha a thinlung put? E, hi ka ri si i, ka ri i cohlangtu le i zahtu pawl kha ka cohlang ve i, ka zah ve, ka upat ve i, annih hrangah kei ka um ti kha si mei. A ra lotu kha huatnak ding kan ti lo. A ra lotu le a lut lotu pawl kha ziang rel loin va tuah ding kha a si cuang lo. Nabal tein minung cu zah awknak, upat awknak pakhat le pakhat ah kan neih dingmi kha a ṭhangsomi nun, a pitlingmi nun i kan nei dingmi lungput, cumi cu Bawi Jesuh khal in in neihtir duhmi lungput a si timi kha kan theih a ṭul. Cumi cu Blessing pa, na cohlang thei maw? Ka cohlang thei, siamah. Nan khat lamah ka thinlung dau ummi cu atu i AC pa ti bangin, kannih cu hi vek kan pom lo kan ti le cu khat lamah i a vei hnihnak in leng le cu okay an ti ding. Nan vei thum vei linak ah cun in na leng paih nawn lo ding cu. Kha vek kha si i tahṭhimnak ah mi hmaisong zong in an ra leng lo tla si thei. Khat lamah i kanmah le boundary, kanmah le family sungin hi vek, hi vek kan tuah lo, kan family ah i tahṭhimnak ah kan inn sungah kuat fauh ngah lo, zu in ngah lo, ti vek kan ti le cu, vei hnih, vei khatnak ta cu an tlun men thei, cule vei hnihnak tiang khi an ra men thei. I cule vei thumnak ah cun an ra nawn lo tla si thei. I Pathian thu lam cu i van dang, phun dang ah van ret sehla. Si kha vek caan ah khan ziangtin ha kan deal ding, i tahṭhimnak ah, rualpi rak kom ciami kan i upiang i sim bangin kan pianthar hnuah, i kan fel hnuah, i rualpi, i rak fel hrih lo, zu in lai pawl an um i, kha vek pawl i in kom nawn lo. Tikah khan khat lam ah cun i a har, daily life i practical life ah khin malte cu a va har deuh maw aw ka ti ṭheu. Yeah. Blessing pa na simmi kha ka lo thau khan a har maw lo. Rualpi ri ka khiah ruang i a ra leng lo dingmi u ဆုံးရှုံးလိုက်ရတဲ့အတွက် loss. Khami hrangah grief kan ti i, Kawl ṭong cun ပူဆွေးသောကရောက်တယ်. Na riah a sia, ziang ruangah na inn i a ra lut suakmi na rualpi kom zetmi kha ri na khiahmi a thlun thei lo ruangah tu ဆုံးရှုံးလိုက်ရတယ်. Nan kha kha nangmah i palh a si lo. Amah in na ri kha a thlun thei lo ruangah a ra lomi si. Cutikah keimah i palh a si lo. Nain, honestly, ka ninghang, ka riah a sia. Ziang ruangah rualpi pakhat ဆုံးရှုံးလိုက်ရတယ်. Very simple. Khami i na emotion kha na cohlan a ṭul. Nain, လက်တွေ့ ah hi thil hi a cang thei lo, ri ka khiah. That's it. A in lo tik hnuah a ra ding, anytime welcome si. Nain himi sungah cun a ngah lo. Kanmah counseling khalah counselor pawl in drug addiction pawl counseling kan pek tikah nitin a zu inpi in keimah biak a ngah lo. Ri ka khiah. Zu na in lo ni hnih na lung a fian lawngah i ra pan aw ti kan ti ṭul. Ka fiang cia ma, ka fiang cia, lungawi. Zu na in lo ni hnih ah lawng in run pan thei kan ti. Anih zu ripi in keimah biak ngah lo. Ziang ruangah a lung a fim lo. Thil ka fehpi thei lo, kan ti thei lo. Cun khami nih ziangah challenge a pe. A duh ngaingai maw, duh ngaingai lo timi kha a ruat awk salnak ding hrangah chance ka pe. Minung kha a hramhram in na phiat ding ka ti thei lo. Nabal tein i kom duh a si ahcun na zu ripi in kei kha counseling section na run la thei lo ti khan ka sim hngal. I'm sorry. That's it. Cumi ruangah ka lo hua ka ti lo. Nain keimah i biak duh si ahcun na lungfim caan ah i biak a ṭul. Na zu rit caan le si rit thei na tuah caan ah kei biak ngah lo. Ziang ruangah kan duh vekin thil a suak thei cuang lo. Ri ka khiah. Nan run fiang thei maw? Okay. Mitu i Jenny in suhmi kha, ri kan khiahmi kha na ṭuan ah a ṭhu ta phiat. Kan ṭuan thei lomi kha ṭha tein kan sim a ṭul. A ruang ṭha tein na sim a ṭul. Nangmah lam in reasonable ruang ṭha tein na sim thei lo a si khallen a har ding. A pahnihnak ah ziang ruangah khami kha na ṭuan thei lo kha fiang tein na theih ṭul ve. Thuṭhimnak ah Korea hna ka ṭuan dah, tlawng ka kai lai ah. Zarhpi ni khal hna an ṭuan. Nan fiang tein ka sim, zarhpi ni kei hna ka ṭuan thei lo. Tangka a let i pek khallen ka ṭuan lo ding tiah ka fiang awk ciang. Na belte in thla hnih ah voikhat hrawng ta ṭhe in, Puishi, tu zarhpi ni cu maw zaangfah tein in ṭuan sak ko aw. Na ṭuan suah ding a tam tuk i khuin ka lo pe thei lo, na hrangah a har tuk ko ding nain in ṭuan sak ko aw maw, in ti si ahcun ka ṭuan sak. A ringring a si lo. Okay? Cutikah hnaṭuan ah khan flexibility kan neih a ṭul. Hi boss, hi hna i ka ṭuan duh lai a si ahcun thil kha tongpah in ri kha khati khan rigid kha tuah ngah lo. A cheni u chi te ya. Hi mi in request mi hi once in a blue moon, voikhat voihnih te i request in tuah mi ha. A ringring i hmuhsuam i tuah mi ha. Ka el ngam lo ruang i, i upat lo i, i zah lo i tuah mi ha. Khami kha kan thleidan thiam a ṭul. Cun ramleng i hnaṭuan nan tam. Ramleng i hna kan ṭuan tikah nan hnaṭuannak le ramleng i nan umnak a ruang kha hinahin ṭha tein nan ruah ṭul. Ziang ruangah ramleng ah ka ra, ziang ruangah hi hna ka ṭuan. Kan duhmi lawng kha kan boss te hnenah sim a ngah ve lo. Kan biak awk a ṭul. Flexibility kan neih a ṭul. Ziang ruangah a tangah hnaṭuan ka si. A pay you kan tuah thiam a ṭul. Ka duh lo ti tong in ti a ngah lo. Kan vun fiang thei maw? Okay, curuangah hna ka ti tikah kan ralring a ṭul, ri kan khiah tikah. Korea ka um lai ah zarhpi ni ka ṭuan caan um. Nain a ringring i hnaṭuan in fial dingmi pa hnen si hnaṭuan ka suak ngah lo. Ka lo sim cia ka ṭuan thei lo ka ti. A cim pare. No. Kei ka suak. Ṭuan thei lo. Ka ṭuan lo ding ka lo ti cia i, e na ti i, voikhat ka ṭuan sak, voihnih ka ṭuan sak, a cim pare, lo ṭuan sak thei lo. Kei ka suak. Ka value thawn a kaih lo. Ka ṭuan duhmi hna khal si lo. A vek kha cun ka suak mei. Dai mei. Ui khal ka ui lo, poi khal ka ti lo. Ziang ruangah ṭambo ṭha le a ya ne a clash aw ka duh thei lo. Cucu si. Thuṭhimnak nan hnaṭuannak ah nan parah tongpah hmuhsuam i hmuhsuam ringring a si ahcun ka kha tuar ding a si cuang lo. Ka sayau pio me. Hnaṭuan suah ka duh, hnaṭuan ka thleng ding, Kawlram ka tlung ding. Ṭha tein nanmah le reach out nan tuah theimi nan ah reach out nan tuah ding. Ṭha tein nan ciat ah nan sim ding. Ziang ruangah cutin cutin si, cutin khatin si timi kha ṭha tein kan sim thiam a ṭul. Nan vun fiang thei maw? Okay. Netabik ah boundary kan timi i boundary kan khiah dingmi, basic boundary kan khiah dingmi paruk um. Cumi boundary kan khiah dingmi paruk cu ziang ha si timi te ka lon lo share ding i tuzan ka tawpter ding. Himi paruk ah hin boundary kan khiah ṭul. Emotional, time, material, intellectual, sexual, physical. Himi paruk ah hin boundary kan khiah ṭul. Kan fimthiamnak le kan emotion ah le kan tikcu caan ah le sexual timi ah le material kan thil neihmi khal ah kan physical ah himi ah hin boundary timi hi ṭha tein kan neih thiam a ṭul le ti si. Kan von fiang thei maw? Okay, himi te hi thaizan ah ka lo sim sal ding i, cuticun self awareness timi tein kan feh sal ding i, himi paruk te nan thinlung ah ra ret cia. Ngah kem? Okay, kha. a ṭhanglianmi le a ṭhangsomi le a pitlingmi nun kan neih theinak ding hrangah cun tuzan i kan simmi ah ziangha ka sim kha boundary kan neih a ṭul. Cumi cu mah le mah upat thiamnak, midang khal i upat hlawhnak. Cumi in ziangha in suahpi, self confident kan nei, kan self esteem kha a kai ding. Kan fiang thei maw? Okay, cutikah mi in mak in ti caan um ko ding, mi in in hrial ding, kan rualpi pawl kha ဆုံးရှုံးရင် ဆုံးရှုံးရလိမ့်မယ်. It's okay. Khami hrangah na ning a hang, na riah a sia, khami feeling kha a ti hmai piu ba. Nang khami na ဆုံးရှုံးmi kha na hua a si lo, na duh lo a si lo. Na belte in himi cun a cang thei lo, inn ah nau kan nei, kuak fawh a ngah lo, cumi cumi si. That's it. Na nunnak ah a thupimi kha prioritize na tuah. Rualpi fanu prioritize na tuah ṭul. Khami in na fa le na nupi le in ziang an ti, kan pa in in duhdawt, kanmah in hril, kan hrangah kan papi hi kan ziang ha, kan ralkap bawi vekin ငါတို့ သေသေချာချာလေး ကာကွယ်ပေးတယ် timi na innsang pawl an him, duhdawtnak an co, khami kha kan damnak, kan self esteem a kai timi tein tuzan ah ka caan netter ka duh. A ngaitu kan zate hrangah Pathian in thluasuah bawm malsawmnak in peksak hram seh. Amen.